kita mencoba di rest area Pananjung ya. Mani mantap ge diterangi ku bulan-bulan euy. Duh. Nah. Halo Pandawa 87, masuk Pandawa 87. Jadi mungkin ini posisinya anu teu bisa masuk di SR yang bisa merapat di sini Pananjung. Makanya macetnya sampai SR sana tadi. Masih berhubungan dengan telolet bos. Posisi rumah makan Pananjung 3. Rame nggak kalah rame. Bulan menerangi Basuri. Ramai sini juga guys. Bocil. Nih Nasdem. Pak Anies saya di dia Pak Anies ya. Oh. Well. Channel YouTube? Yes. Nama channelnya apa? Mujayapura. Mujayapura. Siap, bisa subscribe lah. Oke. Subscribe geng. Oke geng. Ya, Well. ya kira weh. Artis-artis ada di belakang semua. Kapan nanti besok? Namanya? Itu yang sekarang. Blackpink juga di belakang Blackpink. Lu udah pernah ngaji? Tong, udah pernah ngaji? Ngaji lah. Habis ngaji baru telolet. Basuri. Gimana tadi teh? Tadi mana? Nah ya, ada tuh stiker tuh. Well. Well. Iya. Juragan Empang udah. Tinggal lagi. Juragan Empang. Iya video. Terus jalan. Well. Ayo stiker. Mana? Well. Well. 2 IJ. Bikin nyalakan. Mana? Vektor itu vektor. Masih dasar. Masih DSM. Vektor. Wow. Cicingkeun heula atuh ngara jelas. Oh. Wow. Ini juragan Empang. Mana? Ayo aja 2. Hiji. Oh, Hilian lah. Bikeun siapa geus menang? Oh, menang mana? Sopanano. Oh, Sopanano. Mana Juragan Empang? Wih, mantap. Nah, sugan dikasih. Oh, si geus menang loba mah bikeun. Ayo hiji-hijina juragan Empang. Cenah nu mah. Anu 2 mana? Anu 2. Anu 2 mana? Bagi stiker 2. Oke, minggu depan bawakan si loba. Mana? Apa hiji CS kan? Mana hiji? Oke. Mana ya? Ulah. Tukeran. Ulah lah. Vektor cenah mah. Hah? Sama Jalan. Tapi yang mau di. Oh.
depan, di depan. Orang Indonesia. Ada orang mana? Situ. Kami Palestina. Jauh-jauh ke sini. Ramai bet anjir, Pananjung macet. Ini macetnya sampai ke apa namanya SR. Terus ada SR dan Johor Putih. Ini posisi lagi di Pananjung 3. Ini kita sengaja masuk di sini nih. Ya kan? Hari ini pokoknya malam ini malamnya Bismania. Malam Bismania memburu para basuri. Ini Sugeng Rahayu Surabaya Jogja Bandung. Nih pariwisata pasukan Savana. Keluar satu Nugraha Utama dari rest area Pananjung Sari. Nah, hati-hati Pak Sopir. Nih, itu dari Art Store Muda CS Tran. Kita lihat Om. Ini juga dari Kompi. Kompi itu Savana ya. Savana. Udah kan? Oh. Wih, mantap. Shadia Trans. Wih, bulan ada 3, yang satu bulan Merkuri, yang satu bulan itu yang satu bulan bulanan.